Assalamualaikum dan salam sejahtera. So, welcome to the part 2. Part yang kedua untuk kita setting R4S kita. Siapa-siapa yang belum masukkan OpenWRT ke dalam dia punya R4S, boleh tengok part yang pertama terlebih dahulu. So, kali ni kita nak setting dia pula dan kita nak cuba connect. Alright. Sebelum tu, bagi siapa-siapa yang nak beli R4S, boleh klik di link Shopee di bawah dan anda boleh pre-order terlebih dahulu sebab stok yang hari tu dah habis, and then anda kena pre-order terlebih dahulu. Jangan risau, memang penghantaran dia memang cepat, tak ada masalah, dan saya sangat berpuas hati sebab dia punya parcel memang cantik, dia punya balutan. Alright, so sekarang ni kita nak proceed dengan kita punya setting. Alright, pertama sekali apa yang anda kena buat adalah anda kena connect kita punya wifi dulu. Kita punya kalau macam saya connect dengan Asus punya wifi, saya punya R4S connect dengan Asus wifi, Asus router, dan saya pastikan saya dah connect dengan saya punya wifi Asus. Kalau anda guna Mi 4A ke untuk keluarkan dia punya wifi, tak ada masalah, just connect dengan Mi 4A punya wifi. Kalau anda guna apa-apa pun mesh ke apa-apa ni router lah, just connect dengan wifi dia dulu. Dan yang kedua, kita kena check UI kita punya router. Alright, so kita pergi dekat Asus 192.168.50.1 dan dekat sini kita dah boleh login. Alright, so kita cuba login dan berjaya masuk. Kalau tengok dekat sini, dekat connection dia dah cakap connected, maknanya dia dah ada sambungan daripada kita punya R4S masuk ke dalam kita punya Asus, kita punya router. Kemudian kalau ada yang masalah dekat sini DHCP error, mungkin boleh check dekat dengan LAN DHCP server, dan anda juga boleh check dekat bahagian WAN dual WAN. Internet connection dekat sini dual WAN tak ada masalah. Pastikan pakai satu dulu sebab kita nak test dulu, tak payah pakai dual WAN lagi. Dan itu saja, mungkin dia ada masalah dekat sini, dan itu saja. Dan kita dah check GUI untuk router kita dah berjaya masuk, dan kita juga boleh pergi dekat 192.168.1.1, dia punya default IP untuk OpenWRT. So sekarang ni bila first time kita dah buat, dia tak ada password tau. Dia tak ada password, dan kita just tekan login sahaja. Alright, dia cakap there is no password set on this router. So apa yang kita kena buat ialah kita pergi dekat system dan kita pergi dekat administration dan kita set password dekat sini. Saya nak masukkan password saya dan tekan save kita punya password. Alright, so sekarang ni dia dah save kita punya password. So bila kita log out dan kita boleh login menggunakan password kita. Alright, yang kedua, apa yang anda kena buat adalah anda kena cari wallpaper. Alright, so sebab apa saya nak cari wallpaper? So saya nak download dulu wallpaper. Sekejap lagi saya akan explain. Kita kena cari yang HD wallpaper. Cari yang 1920 kalau boleh. Alright, so anda juga boleh letak gambar anda sendiri, tak ada masalah. Dan kita just download saja macam biasa, download biasa je. Right click dan save image as, dan kita just download. Right, so dia dah download dan kita pergi dekat OpenWRT kita. Dan kita pergi dekat sistem dan kita cari argon config. Right, kita scroll ke bawah, kita remove yang ni, yang background file list ni kita remove dulu. Kita remove dan kita choose file dulu. Terlebih dahulu kita choose dulu file. Kita nak upload gambar yang kita download tadi. So saya dah download yang ni dan itu saja, dan download pilih dia dan tekan upload. Alright, so itu saja, file save tu bla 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 bla. Kita cuba log out dulu, log out, dan dia dah tukar kepada kita punya kita punya background wallpaper. Dan sekarang ni
kenapa saya suruh kita tukar dulu kepada kita punya custom? Sebab apa? Sebab kalau kita gunakan Argon Config, contohnya kalau kita, sebab Argon Config dia punya wallpaper ni dia akan download daripada internet. Jadi apabila kalau kita tak, contohlah saya guna Digi tak ada data langsung, tapi dia hidup tapi tak ada data langsung, nanti akan ada stuck dekat kita punya login. Okay, kita tak nak start dekat situ, jadi kita kena tukar kita punya wallpaper dulu. So barulah dia tak start, dia akan pakai yang offline saja. Alright, so ni berdasarkan saya punya pengalaman lah. Kalau kita ada data tak ada masalah dekat kita punya SIM, tapi kalau dah habis data nanti kosong basic pun kosong, dia tak boleh nak load kita punya wallpaper online. Alright, seterusnya apa yang anda kena buat adalah anda kena pergi dekat sistem dan bawah di sistem kita kena tukar kita punya masa dan time zone, kita buat Asia Kuala Lumpur, dan itu saja, dan kita tekan save dan apply. Selepas kita tekan save dan apply, kita kena pastikan kita punya masa ni betul. Alright, seperti yang anda tengok dekat sini, saya record video ni pada pukul 5.20 pagi. Sebab apa? Sebab internet laju masa ni saja. Alright, sekarang ni kita pergi dekat kita punya setting. Kita pergi dekat service password. Okay, video kali ni saya nak tunjukkan kita nak setting untuk password dulu. Nanti video-video lain saya akan tunjukkan kita nak setting shadow sort plus, kita nak setting open clash, kita nak setting hello world. Alright, sebab yang lain pun kita boleh gunakan untuk kita connect kita punya config. So sekarang ni kita guna password sebab majority ramai yang orang kita ni pakai password, jadi kita kena setting password. Pergi dekat password dan pergi dekat ada setting, dan dekat sini kita buat all, semua all. So semua all, dan TCP proxy way kita buat T proxy. Alright, dan tekan save. So biasa untuk TCP proxy way ni, kalau ada yang ada masalah UDP, boleh cuba tukar kepada redirect, tapi saya akan gunakan T proxy dulu. Alright, kemudian kita pergi dekat basic setting, dan kita pergi dekat DNS, dan kita tak nak pakai DNS, kita just buat no filter. Dan dekat kita punya mode pula, kita set kepada global proxy, dan tekan save dan apply. Kejap jadi kita tunggu dia. Alright, so sekarang ni kita dah save kepada global proxy, DNS pun kita dah buat no filter. Sekarang kita nak masukkan kita punya config ke dalam kita punya R4S. Sebelum tu kita pergi dekat DNS filter, dan kita akan dapati dekat DNS filter dia dah enable siap-siap. Kita tak nak dia enable sebab nanti ada website-website yang kita tak boleh nak buka. Kita disable dia dan kita tekan save dan apply. Right, kita tak nak bagi dia block sebab ada yang website dia block yang biasa kita pakai. Rasanya Instagram dia block. Instagram saya pun dah lupa, tapi dia ada website-website yang selalu kita guna dan dia akan delete. So kita pergi balik dekat password. Alright, kita pergi dekat password dan kita boleh masukkan node list. Alright, so sekarang ni saya akan buka saya punya config. Alright, so saya dah buka saya punya config. Dekat sini saya dah buat Trojan, VLAN dan VMesh. So saya pergi dekat add the node via the link, dan saya copy dulu dan add. Saya add dulu semua nak memudahkan kerja kita. Anda boleh je add satu-satu. Okey, masa add tu pastikan dekat depan ni tak ada space. Sebab contoh saya tunjukkan kepada anda. Kalau ada space satu je space dekat depan VLAN ni, saya nak add, tak boleh dah. Dia tak detect dah. Jadi kita kena pastikan kita tak ada space apa-apa pun dekat depan ni, dan barulah kita boleh add. Alright, kita tambah VMesh pula dan tekan add. So sekarang ni saya dah masukkan 3 config berbeza untuk saya punya Asus. Sekarang ni saya kena setting dulu. Okay, so sekarang ni dia default dia akan masuk ke dalam Trojan Plus. Dia memang detect Trojan Plus. Dan kita pergi dekat edit Trojan Plus ni, kita tak nak gunakan Trojan Plus. Okay, untuk Mi 4A dia ada Trojan Plus je. So kita tak nak Trojan Plus ni. Kita nak gunakan Trojan Go punya setting. Okay, sebab apa? Sebab bagi siapa-siapa yang ada masalah UDP,
Okay, boleh cuba untuk gunakan Trojan Plus. Kalau tak jadi dia punya UDP, setting UDP dia tak connect, pastikan tukar kepada Trojan Go. Tu untuk yang guna Trojan. Alright. Sebab ada jugalah, saya pun pernah kena bila saya guna Trojan Plus, ada masalah UDP, saya just connect kepada Trojan Go dan Trojan Go memang cantik. Alright. So sekarang ni kita nak masukkan bug dekat sini. So dekat domain ni kita kena masukkan bug kita. Macam saya nak gunakan DG. Alright. So saya akan gunakan bug DG. Mungkin anda akan gunakan bug yang anda ada. Alright. So dekat fingerprint kita akan set kepada Chrome. Dan anda juga boleh gunakan Firefox dan iOS. Ni tak ada apa pun sebab dalam kita punya server kita tak setting pun. Tapi apa yang saya nampak, dia main peranan untuk hijack kita punya, untuk bypass kita punya telco. Alright. So itu saja. Dan Trojan Go itu saja. Pastikan kita punya allow insecure ni connected dan TCP fast open. Okay, untuk yang ni siapa-siapa yang ada cakap kena turn on, kena buat true ke, jangan percaya. Okay, yang ni kalau siapa-siapa yang dah set up TCP fast open di dalam dia punya server barulah guna. Antara skrip-skrip yang dah sediakan TCP fast open adalah John Rawson punya config yang saya dah ajar sebelum ni. John Rawson punya Trojan. Yang tu je yang betul-betul dia dah kita boleh set kepada TCP fast open. Yang lain tak boleh. Alright, itu saja dan tekan save dan apply. Right, kita tunggu kejap. Alright. Itu saja dan kita pergi dekat basic setting dan kita pergi dekat TCP node dan kita pilih Trojan kita. Untuk UDP node kita pilih kita punya same as the TCP node dan tik ni. Sebelum tu kita nak check dulu IP location kita. Alright. So saya dah ada basic sikit. Dia cakap Pokok Senar Kedah. Walaupun saya dekat Kelantan, dia cakap saya dekat Pokok Senar Kedah. Saya pakai DG. Alright. So sekarang ni saya nak pastikan saya dah klik tick main switch dan saya tekan save and apply. So saya tunggu kejap dan alright, so saya dah connect. Okay, saya kena check dulu Baidu connection, okay, Google connection, okay, GitHub connection, okay. Sekarang ni barulah kita boleh refresh lagi sekali dekat kita punya IP location. So, bila kita dah refresh, dia akan jadi macam ni. Dah connect dengan DO. So, DO saya gunakan ni, DO yang ada orang bagi dekat saya. Thank you kepada pemberi. Alright. So, sekarang ni, apa yang anda kena buat adalah, anda dah boleh buat apa yang anda nak. Dan anda kena check dekat Twilio punya speed test, networktest.twilio.com. So, dekat sini kita nak test UDP, sama ada dia okey ataupun tak. Dan tekan I am not a robot. So UDP pass. So kita tak nak check lebih sebab bawah tu kita dah tahu memang lepas. So kita nak tahu UDP dengan TCP je. And then kita pergi dekat kita punya X-ray VLAN pula. Okay, kita pergi dekat node list. Sebab tadi kita tak masukkan lagi bug dekat kita punya VLAN. So kita edit dulu dan kita scroll bawah dekat domain, kita masukkan kita punya bug. So kita dah masukkan bug dekat kita punya VLAN. Itu saja dan kita dah boleh proceed terus pergi dekat save and apply. Alright, itu saja dan kita pergi balik dekat node list. Kita nak edit terus untuk VMesh. Nak masukkan bug terus sebab tak ada bug dalam ni. Dan tekan save dan apply juga. Bagi siapa-siapa yang guna VLAN ataupun VMesh yang ada masalah dekat dia punya UDP, pastikan dia pergi je dekat bawah ni, ada fingerprint ni, just pilih sama mana-mana satu pun tak ada masalah. Okay, dia just pilih mana-mana satu dan terus pergi dekat save and apply. Nanti dia punya UDP tu akan jadi cun terus. Semua website terus okay. Alright, so sekarang kita nak pergi dekat basic setting. Kita nak test untuk VLAN pula. Sekarang kita dah test Trojan Go. Kita nak Trojan biasa je, tapi kita guna je nama Trojan Go. Right. So yang kedua kita nak test VLAN, adakah dia connected ataupun tidak.
Alright, so kita tekan Baidu connection, Google connection, GitHub connection. Okay, dan kita pergi dekat refresh IP location. Kita nak pastikan dia dah connect dengan kita punya DO. Kita punya server dah connect DO. Dah, alright. So sekarang IMNet robot, test UDP. Okay, UDP okay, cun, tak ada masalah. Sekarang ni kita nak test kita punya VMesh pula. Save and apply. So sekarang ni kita kena tunggu kejap lagi. Kita kena test macam tadi juga, Baidu's connection, Google connection, GitHub connection, all is good. Dan kita refresh dekat kita punya IP location dan kita nak pastikan dia masuk. Alright, so semua okay. Kita check pula dekat kita punya Twilio UDP. Alright, so UDP cun, so tak ada masalah. Alright, so sekarang ni apa yang anda dah boleh buat adalah macam-macam anda dah boleh buat dengan password ni, macam semua benda yang kita boleh buat. Alright, so sekarang ni kalau kita pergi dekat kita punya status overview, kita boleh tengok kita punya CPU usage. Tapi kita tak nak tengok yang ni, kita nak tengok yang ada graph. Macam mana kita nak install yang ada graph? Alright, so pertama sekali pergi dekat sistem, pergi dekat software, kita nak update list dulu. Kita update list, and then bila kita dah update list, kita bolehlah install apa-apa yang kita nak install. Macam kalau kita nak install OpenVPN ke, kalau kita nak install apa lagi, kita nak install WireGuard, tak payah, WireGuard dia dah ada dalam ni. Kita nak install apa-apalah yang anda rasa anda nak guna, anda boleh terus pergi dekat update list. Okay, bila dah update list, dia akan keluar macam ni, semua banyak-banyak list ni. Kita just tekan dismiss, dan dekat filter ni kita just search net data. Okay, net data, dan kita tekan install. Tak payah tick yang lain pun, kita just tekan install sahaja. Alright, so dia dah masukkan, tekan dismiss. Alright, so sekarang ni apa yang anda kena buat adalah anda kena pergi dekat 192.168 titik bertindih 19999. Okay, 19999, ada 49 dekat belakang, dan tekan enter. Barulah anda boleh masuk kepada dia punya UI untuk CPU. So dekat sini anda boleh tengok semualah. So bila kita dah ada benda ni, barulah sedap kita nak buat speed test. Alright, so kita dah ada speed test dekat sini. Sekarang ni saya gunakan config untuk VMesh, dan kita cuba speed test dulu. Alright, so pastikan dah masuk DO. Right, tengok dekat sini. Right, alhamdulillah speed pagi memang ni lah, tapi tak boleh capai macam korang-korang semualah, sampai 300 Mbps sampai 500 Mbps. Saya pagi pun baru macam ni kan. So CPU baru 24%. Alright, so sebelum ni saya dah try untuk saya punya kawan Mi 4A punya router. Saya bukan nak burukkan dia, tapi saya nak cakap knowledge sikit. Bila saya buat speed test untuk Trojan ke apa kan, memang dia punya CPU naik macam nak. Mungkin yang ni disebabkan kita punya setting certificate, kita punya setting certificate dalam kita punya server. Mungkin lah kita punya script tu yang kita gunakan menjadi faktor. Tapi bila saya tengok memang CPU dia memang sakit lah, sebab tu dia ada limitation. Okay, kalau anda guna yang ni, contoh kawasan rumah anda support 400 Mbps, memang anda boleh pergi sampai 400 Mbps. Kalau pakai Mi 4A ni, dia akan ada, bukan Mi 4A je, mungkin ada router lain yang boleh masuk open, berarti yang low CPU dia akan jadi limitation. Bila dia dah capai CPU kepada 100, nanti dia dah tak push lagi kepada limitation yang boleh pergi. Itu saja. Alright, so kita dah test VMesh, kita nak test kita punya VLAS pula. Okay, kita connect balik dengan VLAS, save and apply. Kita tunggu kejap, dan save, dan kita nak go 75 Mbps. Saya test yang baru dalam 30 Mbps. So kita dapati VLAS lagi tinggi daripada VMesh. Oh, okay, mungkin lebih kurang je sebab CPU, okay, lupa nak tengok CPU. CPU lagi tinggi kalau kita guna VLAS ni, CPU lagi tinggi naik tadi. Okay, tapi upload dia okay je, tak ada masalah. Bila saya dah buat speed test ni, saya nak tunjukkan
kita nak reset macam mana, kot-kot lah ada yang nak reset boleh pergi dekat reset. Okay, siapa-siapa yang nak reset, mungkin lah dia ada nak reset, tak payah nak flash lagi sekali, tak payah. Pergi je dekat kita punya R4S, ada button reset. Just tekan reset dekat situ dan anda dah boleh reset dia punya sistem. So itu saja. Untuk kita reset memang senang. Tak payah nak macam kalau kita guna yang mini PC, kita tak boleh reset macam tu je. Kita kena flash balik. So untuk R4S kita tak payah flash balik pun. Semua sistem dia akan buang balik. Alright, so itu saja. Dan kita pergi dekat kita punya X-ray pula. X-ray pula. Kita pergi Trojan Go dan save dan apply. Alright, so dah connected. Alright, baru connected dan kita tekan go. Alright, so ni gunakan Trojan 12 saya buat 2 kali VMesh, 2 kali VLAS dan 2 kali Trojan. So kita boleh tengok lah dekat sini. Right, sampai 14 dia punya CPU tadi. Right, tapi still tak melebihi 50 Mbps. Okay, kalau siapa-siapa yang gunakan speed yang tinggi, mungkin naik tinggi lagi lah. Dia bila speed kita tarik lagi laju, lagi tinggi lah CPU tu. Okay, kena ingat yang tu lah. Alright, kita test lagi sekali. Kita nak buat perbezaan kejap lagi. So anda juga boleh tengok perbezaan yang mana paling sedap kita nak pakai. Kalau macam kawan saya tu guna Mi 4A, dalam Mi 4A tu pakai Trojan memang jadi slow lah. Sebab apa? CPU tak boleh lepas. CPU dia sangkut dekat CPU. So kesian lah juga. Sepatutnya rumah dia memang capai laju jugalah speed. Alright, so sekarang saya nak tengok saya punya history, result history. Okay, 2 Trojan, 2 yang VLAS, 2 yang VMesh. So sekarang ni kalau kita tengok dekat sini, kita akan dapati Trojan lagi laju, kemudian VLAS, kemudian VMesh. Alright, so itu saja. Dan kita boleh pergi dekat kita punya Open WRT lagi sekali. Okay, so sekarang ni saya gunakan 192.18.1.1. Macam mana kita nak tukarkan IP ni? Okay, kita nak tukarkan IP ni kepada kita punya yang kita nak lah. Okay, saya nak tukar. Okay, so sekarang ni saya nak tukar jadi 2.2.1. Saya pergi dekat network dan interface, dan dekat sini saya nak tekan edit. Saya tekan edit dan saya just tukar kepada nombor 2, dan pastikan dekat bawah pun dia auto jadi 2.255 dan tekan save. And then sediakan untuk buka putih. Okay, kita buka putih kita. So kita masuk 192.168.1.1 dan enter, accept, masukkan root dan password. So kita dah masuk. Lepas tu kita klik dekat sini, interface has to apa semua ni. Kita copy yang pertama, copy, dan kita pergi dekat putih, right click sekali dan enter. Kita pergi pilih yang kedua pula, copy, dan pergi dekat yang ke putih balik, enter. So saya nak dah setkan kepada dia punya 192.18.2.1. So sekarang ni dia tak jadi terus, kita kena tunggu dulu. So dekat sini kita dah boleh close, and then kalau kita cuba refresh, okay, dia masih jadi, dan kita tekan restart dekat kita punya sini. Okay, kemudian lepas ni kita dah boleh proceed kepada 192.18.8.1. Mungkin ada yang nak tukar benda ni sebab mungkin ada yang pakai router yang pakai 1.1 juga. Jadi bertembunglah dia punya IP tu. Jadi saya nak ajar terus macam mana kita nak tukar. Alright, so sekarang saya dah tukar. Jadi saya dah boleh buat apa sajalah. Alright, bila saya tukar dekat situ juga, dekat saya punya Asus pun saya kena tukar restart. Sebab apa? Sebab kalau pergi dekat network map, dia masih detect 192.168.1.154. So saya kena reboot dulu dekat saya punya Asus, saya punya router, reboot juga.
And then kalau kita tengok lampu semua masih sama lagi, tak ada masalah. Alright, so dia dah connect balik dekat kita punya wifi dan kita dah boleh tekan refresh terus. So kita dah boleh masuk dekat sini. Mungkin anda juga boleh cuba gunakan untuk mesh wifi. So sekarang ni dia dah masuk kepada 192.168.2.154. So kita nak pastikan dia masuk kepada point 2 ni. Yang tengah ni, yang 2 ni. Tadi dia 1. Right, so sekarang ni kita pergi balik dekat kita punya OpenWRT tadi, kita refresh, dia memang takkan boleh masuk. Apa yang kita kena buat? Tukar kepada nombor 2. Right, so kita dah boleh masuk. Kita masukkan balik. Masukkan password, dah boleh login. Alright, so itu saja. Dan kita dah tukar dia punya IP address, IPv4 address. Dan mungkin ada yang nak tanya lagi. Tak ada apa dah kot. Right, dan itu saja. Okay, WireGuard dah ada. Mungkin anda kena setting lah. WireGuard dia dah masukkan, anda just kena setting dekat kita punya dekat sistem, ada dekat network, dekat interface. Anda kena setting dulu lah dekat sini, add new interface pasal WireGuard punya. Right, so tak ada apa dah rasanya. Alright, so itu saja untuk video kali ni. Terima kasih kerana menonton dan tengok sampai habis. Jangan lupa like, jangan lupa subscribe, jangan lupa untuk mencuba. Jangan lupa kalau siapa-siapa nak beli R4S, boleh beli di link di bawah yang akan saya sediakan. Untuk penghantaran dia memang cepat, untuk pembungkusan dia memang laju. Assalamualaikum dan bye.